Сабрина Толмачева Ағбандағы сигізінҷі школада ӱгренче. Сарнирға ол кічігдең сығара хынча. Паза аның кӧңні чатча кӧг тиріглерінең ойнирға. Ол городтағы музыка школазын тоос салған. Анда ол хомыс паза фортепиано класстарында ӱгренген. Амды чайаачы хызыҷах пӱкӱлезінең вокалдаң айғасча. Ағбан городтағы чайаачы олғаннарның кінінде. Чоохтирға кирек, Сабринаның іҷезі хызыҷағының кӧңнін кӧдіріп, хайда даа марығға хада чӧрче. Новосибирсксер чӧргебіс, Красноярсксер чӧргебіс, анаң ағылған, ікі эстрадный вокалдаң пастағы орын ағылған, вот, прай 8 мартта полған. «Дорогою добра» адалча фестивальда. Джазовый вокалдаң первый место ағылған пеер Хакасияда. Анаң ікінҷі фестиваль полған андох, Новосибирскте. Анда пастағы орын алған. И джазовый вокалдаң. Семён Кадышевтің адынаң культура кінінде республика синінде «Мы этой памяти верны» тіп марығ фестиваль ирткен. Сабрина анда дӧк араласхан. Іҷезі хадох полған. Пӱӱл пу марығ пизінҷі хати иртті. Аның ӧӧн пӧгіні — ӧсчеткен тӧлні чир-суунны хынарға кӧніктірері. Ӱгренҷілер, студенттер паза істенген чолын пастапчатхан чииттер тӧреен чирге чарыдылған сарыннарны толдырғаннар. Паза олар ырларын Илбек Адалығ чаада халған ӧбекелеріне чарытханнар. Номинациялар араласчыларның частары хоостыра кӧріл парғаннар. Алтай аймаандағы Хубаҷар аалдағы «Торғайах» ансамбльнің араласчызы Валерия Чиргай частаң иң кічіг полған. Аның ӱгретчізі полча Мария Атканина. Ол ансамбльға чӧрчедір ікінҷі чыл. Хубаҷарда конкурстарда араласчабыс. Ам пеер килгебіс ӱгренерге, кӧрерге, хайди кирек ырлирға чахсы. Чииттерні Владимир Чаптыковтың адынаң филармонияның саблығ ырҷылары паалааннар. Чиңісчілерге олар дипломнар паза аарлығ сыйыхтар читіргеннер. Марығ тӧстегҷізі Хакасияның культура министерствозының искіриинең араласчылар саны чыл сай хозылча. Анзы тізең ӧӧн пӧгін толдырылчатханын чахсы киречілепче. Ӧсчеткен тӧлнең чир-суунны хынызы успинча.